Arnisi inquiry siarni deubararni KLNLF lapen KPLT lapen UPLA alang litum meeting hang lo ni litum phan la hang ke hang hot telefon pen nang than lo inquiry ni ta telefon pen nang than lo janang tum nang dun vek nang ji athema the serious speak alam ke puloye ni litum phan alam ke la puhelo je ni litum phan government putum red amatsi ni tum phan nang pachini ne pin pen lapen charter of demands ta discussion pave pin pen ni tum phan lo che tok dun det nang hi pusi nang ge pu nang ge force puyo la pot la si mo hinodagi ne pilone nang le tum anta nang rab dun nei ko piloma la si meeting bang nang dun wek nei pusi tum dun lo lapen alam ta alang litum la hello ke kaning yeta na pen nan than lo kaduweta la group thoma tumta je nitum aphan nang than the hala agreement along ko pi mage tok tan nitum chini ne setan nitum pan so hi pi nang hi pusi ki puyo la pen ke lan chot takali a hok lo charter of demands ta talks along la ke chingki ke pin lang pu la so he ho alam ko pi si nitum ke nang hi ma lai hoi chingki ke pin lang ai ko pusi so hi poma puyo American fund reserve nahi pupe Chinese fund reserve nangji puke pupi lage un elo lage adet masi India adet pinake lage India na tuam pan ke son thak si six schedule area ke lage itum hill tribe tuam pan puke di banon ke boro tum hanta mehe athe malang li tum hanta chatan li sa pidet lo po la bang la son ka pregalam lo la so alam anke hala kache tok along ke 244A government tum chingki chingki tamme pu la na ke thang da gali lage chingki tamme gali ASDC da 1996 and kan pen la lok se chingki lo bo di la lok se chingki lo la pen jakas tripartite talks ta la lok se chingki dam lo ne tum batai phli lo ne batai phol ne ni tum chingki dam formal talks dak di puta dolo guwahati ta dolo la pen delhi lok se batai ke thom ne tu lage 60 dollar article 244 alam lok se chingki lo dakta la si laka aki mi alam kali lage non election nang dolo la si BJP la Karbiang long a BJP tum dei lata Karbiang long a BJP tum kaninjia thai thang da videt Karbi atom phan ing long so tum phan ka po chu beji hedi thang da a thel chelong le de la si ka pa chu be iji phan si lage ke claim chodana hem preka futhak article 244A a futhak ke chingki ke lo puan si peklar dakhang jang lo central government pen ke la si central government pen jong si article 244A hem preka futhak chingki ke lo pulotang te akapre kopilo dolang ke akapre ke la ke 6 schedule a futhak an vel an ke 6 schedule a futhak lo pulotang te ni tum kachinya teng panisi kaching vaya long kachinya teng pulotang te halada ke mohet sarta pulo alang litum kamat hake lada ke non ke do bomb a population hala so statistics a phaila khasi ke langda ha I a phrang pe nang ke cheng pen chalang amde non kumasi a phai ke ong hala sikelang la so teng pen sika ninje bang ke Sydney pu non athak sika ninge chora ta arlu ke kwana Sydney chini ne kwana khone chini non athak si nijangkar biang long lapen puni hangkar biang long ke si ICC ke akaprek mate inglong so kalidar tum phana bangke asid rai pinangji pusikaninji electoral roll aban lelepin lang voter list lang lelelang sita asid bangke rai pinangi pusikipu lasi halapu gelang de pinang lasi ni ke rai pi det po pulotang te halake ilitum ke non e prangta alang litum ke aphai bat pikji lang pot si alang litum phan non e prangta la tum phan pi me potwar kang pu ke cheng lo pulotang te la so asik chit dula long sin nang le thuli lo la dak sia ko jakong na pa bob nang ke cheng li lo alam bangke ili tum ke phurki mo penta charli le lang non anta charli le lang chok che der lo la son ke tum vir dedi pu ke asap ta kachima tha velang abatai tinta hemprek pusi ke hang sita hemprek pu claim pen ningkan krep hoi tum EV phikje babu po mo sarkar pen kache tokje hot bangke halada ke 6 dola long se oddam lipo ladak bangke pangduk tumo chot sinang claim lipo nilika jiji pu bangke MOU je tok lo MOU je tok det pen hala so kachi pindak bangke hemprek si van det ateng lo muthi amen ir e pon ver lo pu ante pinyar ni tum hemprek hang heman te karbirap tum la so phiang tulo MOS ta
itum cetok dan lo hemprek ben ke cete bok pik lo keng kami sivet lo pusel so ta itum de ningje lo ke di ante hala so emos cetok dat ben pinian itum hemprek hang hedan lo ma te pinian ni ta bang po sarkar ben lamno cetok lipo hemprek kali akaprek si cetok lipo ante la cetok de ra pik itum hemprek che hang helo mante la si mo pita che hang jogji che hang vekji pulutang te pipon on te pini itum dak hemprek futak cetok ka cetok ti pulong itum che song dut arjap thi fa heder kente nili pudak ji jong si pini la so lam don ka che tok tum jong si hemprek ka futak tok kling arjap thip thip pulutang te non ki bang je ove nili tuma ove pen ki bang je ove tum anta hemprek ka futak ke avia pi ke bujok je lake klar dagalam lake la si itum ka che song bulo kente सरकार सो नांखय क्रे डेट पुकानि जे के लेखा लाके निली पुजि बांगे काचे सong aning ang thin kawe det atum si lason ke ningje ji na bang pa sung de ji bang naंखय क्रे de ji pu ke lake kache song aning thin kali Subhash Chandra Bose pulo freedom is not given it is taken ili tum ke kache song pulotang ke lake ili tum chuthi nang kokpo etum phanang pa pi det ji phan bang ke lason atom mon si banang kokpo chingki dam lo bang naंखय क्रे dar lo bang ke kroya ling lo pulutang de lake halake kache song ali lake kachorek halake ili tum ke none kachorek ali kache song lasi non lamdon kache tok je tuman ta alang li tum det puke chema thanang ne hemprek nang pipet det pulutang te dakar biang long aptom monta lar phir nang dak ili tum kupima ke klem thek itum chingrum pet pen make itum klem nang che song nang e phong che song mat nang lake itum non e phang ke bang je ove tum hanta ili tum si dake raikom nang popusi nili hin pen bangke lam theni je nang kokpo